Karen Akira y hoy les voy a enseñar a hacer okra fries. Okra fries es de este vegetal que está chistosito. Es muy alto en vitamina C, vitamina B, potasio y además es alto en fibra y bajo en calorías y sabe delicioso. Así que ahí vamos. Sal y pimienta al gusto. Las papitas ya están listas. Delicious. Enjoy.